Mae'r tylenor o Aberystwyth, Rhodri Davies, newydd gyhoeddi i grynoddysg unigol gynta. Ond er ei fod yn defnyddio hen o fferin Cymreig, mae'r gerddoriaeth ymhell iawn o fod yn draddodiadol. Y ffordd dwi'n licio edrych ar gyddoriaeth dwi'n neud ar y delyn pan dwi'n byr fyrfyrio yw mae fe'n debycach falle i arlunio neu'r credigaeth sydd yn cael ei roi mewn i peintio. Dwi'n meddwl am sŵn yn ffordd haniaethol iawn. Ydy o'n gerddoriaeth? Wel, mae hyn yn cwestiwn byddwn ni'n credu sydd wedi cael ei ateb yn y falle diwedd y ganrif diwetha. Cwestiwn oedd yn broblem mawr i nifer y cymysoddwyr, beth yn union oedd gerddoriaeth. A dwi'n credu wnaethon nhw agor yr hôl sfer o beth oedd gerddoriaeth i ddod mewn â syne o'r amgylchfed, yr industrial syne. A enwedig yn gerddoriaeth pop, mae hyn yn digwydd, gyda enwedig yn samplo stwff. Mae'r pedwar ohonoch chi'n amlwg ar un diddordebau cerddorol, ond ych chi o gefndiroedd gwbl wahanol o bob rhan o'r byd. Mae hwnna'n neud rhyw gymysgedd diddorol. Ydy, a dyna beth dwi'n licio amdani. Oedd Mark yn wario'r cello i ddechrau gyda, a nawr mae fe'n arbrofi gyda electronics. Wedyn mae Mattin yn dod o Wlad y Basg, ac efallai yn dod o cerddoriaeth post-industrial. Wedyn mae Joel Stern yn arbrofi gyda cerddoriaeth o'r amgylchfyd. A mae'r pedwar gwahanol llefydd da ni gyd yn dod o a dod gyda'i gilydd i wneud y cerddoriaeth yma yn peth eitha special i fi. Mae minimeiddio'r defnydd traddodiadol o'r offeryn yn ganolog i ffordd Rhodri o weithio, ond gyda chanlyniadau anisgwyl weithiau. Nes i cyngerdd yn ddiweddar yn Brifysgol lan yn Newcastle. Oedd yr gynulleidfa yn disgwyl Brahms a Mozart. A cerddodd cwpl o bobl allan, ond nath rhan fwy ar gynulleidfa aros a dod lan o siarad yn ei ar ôl a gweld nifer o bethau yn y gyddoriaeth felly byddwn ni heb gweld yn y gyddoriaeth a dan nhw pwyntio references hollol wahanol. Os ti'n dweud bod well gen ti chwarae'r gerddoriaeth yma na falle rhywbeth traddodiadol sydd wedi cael ei chwarae dro ar ôl tro, sy'n dod â ni at, wrth gwrs, gweddill dyrfa di, tylenor i Charlotte Church. Allwn ni ddim bod llawer mwy traddodiadol na hynny? Na, allwn ni ddim. Ond ffordd dwi'n edrych ar warau gerddoriaeth clasurol, falle, yw y techneg neu'r grefft o warau'r delyn sydd yn diddori fi fyna. A falle, pan dwi'n warau gyda Charlotte, dych chi'n warau o flan 3,000 o bobl, a mae fe'n peth hollol wahanol. Y peth y byddu'r gyddoriaeth yma, dwi ddim yn hawdd, ond swy'n credu dylse gyddoriaeth fod yn hawdd trwy'r amser. Mae llawer well da fi wario'r gyddoriaeth yma na falle wario'r gyddoriaeth sydd wedi cael ei wario droion o weithiau dros y blynyddoedd yr un hen gyddoriaeth. Y pobl sy'n wneud yn orau sydd wedi ffeindio llais eu hunain, dyn nhw ddim yn swnio fel unrhyw un arall. A mynd nôl i'r delyn, dyna beth dwi'n ceisio wneud gyda'r delyn, yw ffeindio syniad o delyn sydd ddim yn swnio falle fel telyn neu ddim yn swnio fel unrhyw offeryn arall. Ar y foment mae gen i diddordeb yn cerddoriaeth electronig, felly dwi'n ceisio wneud syniad ar y delyn sy'n electronig. Ond ie, yn bennaf, ffeindio llais fy hunan, ffeindio cerddoriaeth fy hunan, dwi'n credu.
ac mae CD newydd Rhodri Davies, Trem, yn cyrraedd y siopau'r wythnos hon, manylion ar sbectel.